Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Merhaba, bugün Dyson V8 elektrikli süpürgenizin bataryasını nasıl değiştireceğinizi adım adım göstereceğim. İlk olarak, ihtiyacımız olan araçları hazırlayalım. Bir tornavida seti, yeni batarya ve bir temizlik bezi gerekecek. Öncelikle, süpürgenizi kapatın ve fişini çekin. Arka kısmındaki kapak vidalarını dikkatlice çıkarın. Tornavidanızı kullanarak, vidaları sökün. Vidaları kaybetmemek için bir kapta saklamak iyi bir fikirdir. Kapak çıkarıldıktan sonra, eski bataryayı göreceksiniz. Bataryayı yerinden çıkarmak için yanındaki iki klipsi dikkatlice açın. Eski bataryayı çıkardıktan sonra, iç kısmı temizlemek için bir temizlik bezi kullanmanız iyi olacaktır. Toz ve kalıntıları temizlemek, süpürgenizin performansını artıracaktır. Yeni bataryayı yerleştirmeden önce, eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alın ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın. Bu hizmetle, süpürgenizi evinizden alıp tamir ettikten sonra geri getirebiliriz. O zaman kazanmanızı sağlar ve sizin için daha kolay hale getirir. Yeni bataryayı yerleştirmek için, eski bataryayı çıkardığınız gibi, yeni bataryayı yanındaki klipslerle yerine oturtun. Klipslerin tam oturduğundan emin olun. Ardından, kapak kısmını yerine yerleştirin ve tornavidanızla vidaları sıkıca yerine takın. Vidayı sıkarak kapak ve bataryanın sağlam bir şekilde yerleşmesini sağlamak önemlidir. Bu adımlar tamamlandıktan sonra, süpürgenizi yeniden çalıştırmayı deneyin. Eğer hala sorun yaşıyorsanız, tamir öncesi fiyat teklifi sunarak profesyonel yardım alabileceğinizi unutmayın. Unutmayın, telefon yok, seyahat yok. Her şey evinize kadar geliyor. Son olarak, Dyson V8'inizi kullanmaya hazır hale getirdiniz. Bu işlemleri takip ederek, süpürgenizin ömrünü uzatabilir ve performansını artırabilirsiniz. Unutmayın, evdeki tamir ve bakım için her zaman uzman yardımı alabilirsiniz. Şimdi Dyson V8'inizde temizlik yapmaya başlayabilirsiniz. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.